Hala ka, gilumparan. Uy! Hala ka! Gilumparan ni Zaira Paco. Trahan baka ni Idol Zaira Paco. Ayan na! Wow! Grabe, ang galing. Ayan na, this is ladies category. First hit, ayan na. Hala! Zaira Paco. Ladies category, ikaunom si Zaira Paco mga higala. Grace Atis nangunguna. Laila Goro ikadua. Charlie Galgani ikaw tulo. Hala ka, gilumparan. Uy! Di Grace Atis, hala ka. Laila Goro, Janet Gagliardi. Hala ka. Ikalima na si Idol Zaira Paco mga higala. Zaira Paco napalaban, Zaira Paco mga idol napalaban. So lady mga idol, Grace Atis. And followed by Laila Goro and Charlotte Gagliardi. Ayan na. Wow! Wow! Grabing bakbakanay mga higala. Ni Grace Atis, Charlotte Gagliardi and Laila Goro. Hala ka, ikalima na si Zaira Paco, the pride of Pinoy Zamboanga del Norte. Hala ka na Zaira Paco. Wow! Mira si Zaira Paco. Ayan na mga higala, lantaon na to si Zaira Paco, the pride of Pinoy Zamboanga del Norte, a 12 years old lady rider. Hala ka! Kilo para ni Zaira Paco. Grabe, nakuha na. Ikaupat na si Zaira Paco mga higala. Hala ka diya. Grabe, werpa kayo Zaira Paco mga higala. Ayan na mga higala, Zaira Paco. Hala ka, werpa kayo Zaira Paco. Number 85, a 12 years old lady rider, the pride of Liloy Zamboanga del Norte. Ayan na mga higala. Grabe, werpa kayo. Ayan na. Charlotte Leading Charlotte Gagliardi, the pride of... Wow! Nagbakbakanay mga higala. Ikatulo si Laila Goro. Grabe ba? From Sagay Negros Occidental, Visayas. Kay Grace Atis and Laila Goro. Ikatulo mga higala. Zaira Paco, ikaw pa. Grabe, Grace Atis. Ikatulo si Laila Goro. Hala ka, grabe, werpa kayo. Ikaupat na si Zaira Paco mga higala. Werpa kayo. Ang galing ni Idol Zaira Paco. From Liloy, Zamboanga del Norte. 12 years old pa na mga higala. Si Zaira Paco. Bakbakanay. Grabe ba? Idol Charlotte Gagliardi ng Sagay Negros Occidental, Visayas nangunguna sa ating ladies first hit mga idol. Bakbakanay diri sa Kaamulan Motocross. Wow! Followed by Grace Atis. Woo! Werpa kaayo. Laila Goro. Zaira Paco. Grabe, alaka mo gukod yun si
Idol Zaira Paco ka Laila Guro mga igala. Napakapaka lang. Kani tirahan gini karon. Tirahan makani Idol Zaira Paco. Ayan na. Wow! Grabe ang galing. Idol Zaira Paco. Alaka humahabol siya kang Laila Guro. Alaka makuha makani Zaira Paco si Laila Guro. Outside, inside. Wow! Alanganin. Oh, alanganin kay nakuan siya kay naman siya sa likod. For safety ra gyapon. Halaka. Final lap. Halaka, final lap. Agoy ka. Charlotte Gagliardi, Grace Ates, Laila Guro, and Zaira Paco, the pride of Liloy, Zamboanga del Norte, a 12 years old lady rider. Dughang salamat og maayong adlaw kanatong tanan.